Ũla waĩ ngavana wa mbee wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, nĩwataa mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka asũanĩe mũno anyanya make savalĩnĩ ĩĩ yake ya kelĩ ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Aiweta kĩĩ nĩ kĩtuĩ kya vata mũno nthĩnĩ wa kũnenga mamilioni ma ene nthĩ mũĩkĩĩo kũkonia ũtonyi wake wa kũtongoesya nthĩ ĩno ta president. Aineena na nyũmba sya maũvoo kuma va Ũkamba, Kibwana nĩwamwenda Kalonzo atambany'e na andũ mena mĩtuo ĩte na masola ma ũlũsani na aikwatana na ateti aingĩ atekũvathũla, na mũno mũno ala ũthũkũmi woo ivĩlanĩ kĩvathũkany'o wĩthĩĩtwe wa kũĩkĩĩka, vala o ĩngĩ wavithũa ngwatanĩo ya andũ onthe ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩyaĩle kwĩthĩwa vo, nĩyaĩle kwĩtha vo, ĩndĩ yĩna kĩeleelo kya maendeeo mbee wa Mũkamba. Ben Mwaka nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi na ĩlivoti. Profesa Kivutha Kibwana aineena na nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nĩwalũmĩlĩĩlya silikalĩ ya broad based nĩ ũkola mũthei, aiweta nĩ ĩvuso yĩngĩ wa mũtongoi wa ODM Raila Odinga kwĩvũnĩthya nowe mwene vate na unĩko o na ũmwe kwa mbaĩ ila ingĩ ila itũe imũkwatĩte mbau kwa myaka kauta. Ndatonya kwasya kana e silikalĩnĩ, nde silikalĩnĩ, no wa upinzani. No mpaka wĩthwe ona Akenya natumanu mũno, na tũndũ, matene kana e silikalĩnĩ katĩ, na vai ũndũ yuyu wasya kana silikalĩ ĩsu nĩ nthũku. Yu ta Raila nĩwatũtũmĩie tondũ ngũa ya nthĩnĩ ĩmwĩtũmĩawa. Ũkesa kwĩthĩa yo ĩtĩkũlya ĩkũlyo, nũndũ ĩ ngũa ti yo yake. Nĩ ya mũndũ ũsu mwene we ngũa. Nũndũ we ĩla wathi na mũi syake sya handshake, ndesaa kwasya kana Ũkamba kwĩw'a kĩndũ. Kibwana nolũmĩlĩlya ngwatanĩo ya mbaĩ ya Mũkamba ya ateti, asomi, ene nthĩ vamwe na ndĩni kĩvathũkany'o nĩ kĩndũ kya vata, ateo no nginya vethĩwe na ũelesyo mũtheu wa unĩko ngwatanĩonĩ ĩĩ kwa ekali ma Ũkamba. Eweta ngwatanĩo ĩĩ yaĩle ĩtha na sula mũnene wa kĩmaendeeo kwa Mũkamba. Kula ila syũkĩte, ũtĩĩthwa nĩ kula syosindwa nũndũ andũ nĩmakwatanĩte kĩ-mbaĩ. Ũkethwa nĩsyosindwa nũndũ kĩndũ kĩla ala matongoetye meũtavya mwene nthĩ nĩ kĩndũ kwasya kana kĩĩ ti kya mbaĩ syĩ syoka, kĩĩ nĩ kya Kenya yonthe, na kĩĩ kĩkonetye mathĩna ala yu mekw'o. Ũndũ mũndũ ũla ũtongoesye ala angĩ ũtonya kwĩka ũkesa kwĩthĩa yu mathĩna aa twĩ namo nĩmatũthama. Yu no mpaka wĩse kwĩthĩa nĩ kĩndũ kya ũw'o. Eka kĩndũ kya kana tũkwatane no kana tũũngamye mũndũ mũna na twamina ũnou. Ĩngĩ, Profesa Kibwana, na ũla waĩ mũtai wa President Mũtũtia Mwai Kibaki, nĩwataa Kalonzo akele mavuti mũno ndũũ ya andũ ala ũkũtindany'a namo, evathũlane na andũ ala mena masola ma ũlũsani na aimantha ndũũ na ateti aingĩ atekũvathũla o na ũmwe. Aiweta mwanya wa ũsindi wa ũsumbĩ wĩ vo, ĩndĩ nĩvenda makinya na matambya mena lelo. Andũ ala ũkwendany'a namo amasyaasye nesa, amathũimae nesa. Nĩwĩsĩ, mũtumĩa ũsu witũ no ũnaendanasya na baba yao. Lakini yu ũtĩsa kwĩthĩa baba yao ena makoani maingĩ mũno. Na yu ũkaendany'a na andũ mena makoani maingĩ mũno, no kwĩsa kwoneka kwĩ vata makoani naku. Na mũndũ ndakavũthye andũ aa mekwĩtwa wa Mũtata, mũndũ ndakavũthye o andũ aa mekwĩtwa Maraga, andũ aa mekwĩta Matiang'i, ũwĩthwa Enza, andũ aa mekwĩtwa Natembeya, andũ aa mekwĩta yuyu ũ Malala nake nũũkĩlile o mũno, andũ aa mekwĩtwa Ndindi Nyoro, andũ aa mekwĩtwa Kang'ata, mũtumĩa wa Mũnyoro we nũkwete mbeki nũndũ nĩweekiwe ũndũ weekiwe. Uhuru nake ndoka me ĩngĩ o vandũ. Yu kwoou nĩwĩsĩ kũmantha ũsumbĩ ti kĩndũ kĩ laisi. Ekai mbesa. Mwĩkaasya kana yu nĩ kĩvĩe mũtakĩvĩvĩtye. Kwĩanana na Kibwana nĩ kana ndeyũmbanĩtye o na vanini kwĩsa kwĩkony'a na silikalĩ ya President William Ruto ya broad based, ĩla ũkũweta katĩ wa syĩndũ kauta nĩyemetwe nĩ kũatĩĩa mawalany'o ma kĩkatiba na ũsumbĩ wa Ruto. Oyu nĩ mũlee nĩ kĩla mũndũ. Wethwa nũũlewa nĩ syana, ũkalewa nĩ syana, yu vakuvĩ kũu ũlewa nĩ ila syĩ kwonga. Wethwa noke, yu nĩ ũthi vakuvĩ nako ũkona ĩ nthakame yako ĩkakea kana mũndũ ũtĩ mũseo. Yu nĩ ũmwĩa kana ta Saulo. Yĩĩ nĩ ĩvinda ũtw'ĩka Vaulo. Yu kĩla kĩtonya ũmũtethya, no atw'ĩkĩte Vaulo. Na kyuyu nakyo aitw'ĩka Vaulo no Ngai. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.